Valumele mambumbo yaliamba emina vachivang'esi. Sinakamita kina ndate mboto kalalo kasulumba. Yamitisira litukisozeza programu ya makande mwali vuka. Vuka yeluswelika jenu kiyebizwa Kamuyongole yeng'ozwi womfwekelwa luvasi. Manzwi amung'oli. Likandeleli mwavuka mo, kileni kupulezi. Mi mabizo aitusizwe mwatengi, hai bakunani baba naniona, basike bakupula kuli, kubulelwa bona, mufwekelwa luvasi. Seo mutu asichala, utasi kutula. Kauhanyo ya wani, kupepwa kwa hae. Kubulelwa kuli kamita muna kimutu ya peperwa makanda uko kufita musali, luli hangata kuchwalo. Kono hakimuna kaofela ya kandaukile kufita musali. Kamuyongole hapepo wakasilimosa 1924 nekusinani haili ng'aka. Kapa mulauli ni alimungwi yana atazi wakulikwena kutazwa singang'eli. Nisifu ing'ondo samuna. Bashemi bahaye hapepo ne baitumba kaena basazi bikulimikwa ya haye itaba ye komokisa sinasifate osa haye sene babuha nako ninako. Kamuyongole na pepezu mwasikiliti sa Mungu ili mwasilalo samakuku mwamunzi wobizwa sikupi. Bashemi bahaye buberi wabona hakuna yana kenisikolo konone kulichwalo ndatahe Manyando na atabela kuli mwana haya kenisikolo kakulilikomu litaliswa kipunga muholo na Kamuyongole. Amano kenasikolo ka 1936 Kamuyongole akona kufita mwa standard 2 ka 1941. Mikasona silimoseo bubeli bwabashemi bahaye balwela munda habaomboka mi babulayi wa kimezi. Kuzwa nako yeo batimela bashemi bahaye ili kali atamanyi Kamuyongole akeshebisa sikolo. Nako kaofera ananza ikupula kuliki ndiala kimunyandi mi hakuna sata kona kuweza fafasi. Punga alika kususweza munyana haye ekonomi hupulo yayo mwinyani nesalumeani ni apunga. Punga ni munyana haye bafumana kulisichaba nesibatabela hane basapilelwa kibashemi babona. Liluo landa tabona lene bananilona nelifela kapili ahulu kabakala batu babasishemo sabuhata bane bapumapuma kuliki mali alimangwi ni Manyando ndatabona. Kamita ne baba kupa manamani amafisa kupunga kuli nasa kuti. Liko mzana asile ndatabona mafisa zato kwa kubonwa. Bali sana bali patapata. Ni akulichwalo punga nese elimutu yomuhulu kasilimosa 1943 punga hupula kunyala. Kanako yeo kaofela efe lile kuzwafali fula Manyando. Punga ni Kamuyongole ne bapila nisitimbo munyana wonda tabona ni haike nasa baba baleli hande kakulinda tabona. Hana asapila ne basa utwani. Fali nyalo la punga alionda nize michwalo zene libata halaza batopala. Mukowa kukonda kibashemi kupila. Kono ni akulichwalo munu kayombwa. Bane ni mukeke chima batusa mutu hayumbiwi. Punga ama no nyala pila ni Kamuyongole mwala pala hae. Kamuyongole niye na neseli mutangana walili moze 19. Punga niye na neni mutangana yanana ni kutuisi soma upiromi. Apila ni munyana hae kakozo. Babanga atafasila landa ne base bakala kutabela bupiro bwa haye nisishemo sa haye mimane hangata ne bamuswanisa ni mahe mushoke kasishemo sa haye. Musala haye niye na aituta kapili bupiro wa muna haye wa kutabela batu. Kauhanyo ya tu mwa haye. Kamuyongole niye na nese elimu una tuna mimane bamushengu wa haye nese ne base bakalile kumubuleli sanga za kunyala kuli niye na ipatele musali. Makandea anase akala kuhupulisa Kamuyongole kulikanti serimu na niena mwameto abatu. Kanako yeo Kamuyongole akala kutabela hulu mikiti nasa kona kuyela mukiti wa utwa kai mane neli mwabuse wanuka. Hangata na azama ni mitangana emingwi kono foku ngimane nase ayanga ali nosi. Nasa kona kusisama safasi mboka asa bube mwameto koloko. Nasa kona kunwami
nikubina busiku kaufera asafing'ovyo sichosayona wasipelu nakona kutaweleza pina kaufera mwamikiti mo Kamuyongole nase atawelwa hulu kibasizana kapasinalianga mitangana bavangwi ne base bamutoya luli Kamuyongole naswa nizikutawelwa kisinalianga kakuli neli mutangana yabuheha kufita babang'ata linombuza hae nelize ikemezi lisina mangombwe mindanda nyani kapatu nyingi kapamabeya neliyo mutuna katikanyo ngoya hae neliye ikemezi inge sulungo satipa kapa yesuluzwi mwasipi luli isizana nelukela kumutawela kakuli nabuheha Kamuyongole nasashendufu kung'ata mimane mwalipina zeng'wi za siperu ne bamunguya kabunde wa hae ang'ata basizana falishengo la siperu ne balata hulu kumunoma ni kutabeleza lipina ze mulumba luli nabuheha mutu kutatula simu kikuziba kuli utakutula yaya kwa sitindi kikusepa kuli utayobulaya batu babatabela hulu mikiti yechwana bananize batabisa mwamikiti yeo luli mwamikiti kutabelwa zefa pana kono bung'ata wababancha batabela zabuncha bobona pungale muhata kazo ya munyana hae mwamikiti mia mweleza kuli anyale kakuzibali kaze telanga babatabela mikiti ya babancha pungale kani kueleza nga munyana hae kusatisa hulu kuyanga kwa mikiti kono sina haluziba tolwana ye hanisi wakamita imunati kufita zengu kusiya ngoma inge ilila kuyoloba kikusatabela ngoma yeo mwamikiti mo Kamuyongole na atabela babang'ata sinaye na hane bamutabela musizana yumwi yana atabela hulu Kamuyongole katekwe neli musala mboma kono mboma kana kweyo naile kwa jubeki bokatekwe ni Kamuyongole ne babonana hang'ata mwamikiti kusina senesibulelwa kono Kamuyongole ama notonela zineleza hala mwamikiti nasina sabo yakubulelisani haye bamusala mutu kaza zileli ngifasi pelu bamanono manani kunguyana kamwene bakonela kaufera Kamuyongole aposa linzwi kukatekwe sipelu hase siunguzi katekwe niyena amuhela linzwi la Kamuyongole kamazoha mabeli ni pilu ili ngwifera mwaliselela kweli bubeli bwabona basiyalela bambola banze bazama bangungekile mazoho Kamuyongole anasali kuba asazama esinganya nipalisa aikutwa inge yafa lubona mi alibala kulikatekwe kimusala mutu katekwe niyena neni mwanana yanasatalimiwi hamwi kabakala kubuheha kwa hae abanze bazama ya chwalo Kamuyongole kabuncha bwa hae maupiro wobuchwalo alakaza kulikambelizazi lisikela pazula mboma ayoshwela kwa jubeke abase basutelezi faka ofini muzi wakatekwe baina fafasi kakuziba kuli meto kaufela bukuba busihu baketa kuina kwa njerero ya simu ya wanda temboma abayola laeza nalikuhuza bubeli nese lililile pungale muhachincheho kanako yanakutile Kamuyongole kuzwa busihu bo Kamuyongole aekeza chincheho yeng'wi mwaupiro bwa hae punga kakule muhapetuho ya munyana hae alika kumweleza katata kuli anyale kono yo mwinyani ahana kakuli ne bapumani nikatekwe kuli habataka ohana ni mboma batanyalana Kamuyongole mwana abashemi bane balukile bo Manyando ni mushoke seli mutubi wa mandu abatu punga alika katata kusweza munyana hae kuli anyale ni kumubatela musali kono hakuna musali yana atabisa Kamuyongole kwande akatekwe Kamuyongole amanoswaleha nikatekwe bashemi bamboma bamuzekisa mwa hae ni kumuswalela kono bamuzibisa kuli batangolera mboma zeza halile kaufela Kamuyongole amano bona za sala buzi aikuteka mazazinyana fela hakufitile mazazinyana punga azibisa munyana hae kuli uya kwa Mungu kuyotela nikuyolekaleka kwa masintolo amatunami akupa munyana hae kuli atokomele lubasi ni misebezi ya kaufela kama zaza malalu anasiyo Kamuyongole abona lubasi nikweza misebezi hande kono kuna ninto ilingwi yanasaeza angi kamita na atonanga kufita tikanyo ni mulamwae mimane
neli musihali kapa busihu hakuna kwana ayemera ni hakulicholoza zilafita punga bamwamwera hande kono punga alemu hakuli musala haye na mutesuko nasa aeleza hulu mulamwaye kuli anoza maya hande kono nasa mwelezi kuli anyale kutwana kwa na mutesuko ni mulamwaye kwa hula kabubebe ahulu kufitatikanyo kaza zileli mwina mutesuko wakupa kuyobona bashemba haye mi akupa kusindeketwa Kamuyongole punga nesi muna yana alumela mwalika zana asika bonisisa mi ni haike nasa kalisize kulemu habulamu bo fitisisa alumela kwina mutesuko aye ni mulamwaye kaza zileli ngwi leba kuta bafumana kulipunga uyile mwasoli kuyolema mataka punga hakutila alemu hakuli bayenyi bahaye abasikafitaka kuli naboni kuli mwalapa hakuna batumi akena mwandu asangongoti mwandu afumana kuli bunde busuluhile lizwai limwa mezi silileli sifamulilo punga aswaba hulu kazana aboni aswabira hulu ndu ya haye ni munyana haye kono ni hakulichwalo na asikabule labu maswe bo kwa batu aeleza fera na mutesuko ni Kamuyongole kaze maswe zeba ezize kuswalira sifosi kutusa kufita kusinyemela fokunu punga aswabira fera bane bamfoselize asabonisi buhali Kamuyongole niye naye pona hulu mulatu manzi bwana punga akopanya na mutesuko ni Kamuyongole mi alikubona na mutesuko musalaka Kamuyongole mnyanaka kambe bashemi balunane basapira kambe hanimi bulelisi ne mutakalimelwa kibona nako ye ni mushemi ni munamina mi ni nani kumibulelisa ni haike zeni buoni mwahalamina linilobile piru mini batanisiwa kimata kabaka la maswabi kuwe na Kamuyongole nilikambe unaningana kambe uziba kuli ufosize ni musala anda taho kakuli wena nina nako ye lumutu ni mushemi wa haye kuwe na mutesuko nili haiba unaningana uzibe kuli ufosize ni munyana hao ni mwana hao tabaye nitaizibisa bashemi bahao manzu yao ataba hulu Kamuyongole kwa piru zazileli tatama akuliswa kikezo ya haye kuzwa fo hape Kamuyongole amuhela lingolo lelizwa kumboma isi kumulekula kono ili kumuzibisa kuli bumaswe bwa haye butilo fita mwalizebeza haye mwali ngolo leo ne kungozwi ze number 3 Shafti PO Box 59534 Johannesburg 461943 Kamuyongole nitiro utwazo wezize nikatekwe msalaka nataha kono haninako kuzibisa kuli ntahalili hanikatofitako haninakuyaha kuyamwa munzi wa Yesu konji hantalongola piru ya hao masifuba wena haiba utakona ukalongola maswafu waka uhitukise nataha kina mboma lingolole nelitisizwe ikatekwe luli Kamuyongole alobeha hulupiru ahu pula nikezo ya mabani kuli akuna sana abulezi ni haike katekwe na alika kumutisa piru Kamuyongole sana ko nilefera kubulela kikuli nitato kubona kamuso mulatiwa habusa Kamuyongole ayobona mulatiwa wa haye ni haike na mulibezi kabakalana mutesuko abakopa nakatekwe afa Kamuyongole mulamu wa haye wana alibezi kwatu kwa simu ya wanda temboma zazi labazwa kwa speru wanda temboma kibona bane ba unopile bamanoswala Kamuyongole mi ne babulukezi mboma kuli ato ubona mulamu ne uzibahala fakalalanda kakuli kuona ne kungozwi kuli Kamuyongole mulena wa mikiti mulamu wa hayo wamuhupulisa fela milatu ya haye mwatasalizazi mutangana hupula sana tae za zimboma afita zene taha mwapiru ya haye kize mboma sapilile mwabukuwa mi batangana babazwa bukuwa bakona hulu makofi nilitipa kuzwa fo mboma
pila asika yakwa juveke unwile mikangabishi yasimanga wamikusi yesa koni fasilalanda saluni niziba hande luli kuli ni haye ba mulimu hako niku nifamata akunyisa mboma mwali ngolola haye mboma ulina nilongole maswafu haye kapaye na longole pilu yaka fo luli kutalusa kuli yomkuluna ukatoshwa Kamuyongole nasa alimutangana yana asika kalakale kunahana zabubulaye kapakubulayewa mihupulo yeo yangundana mwapilu ya haye kono akuna sana hupula kweza nako yeo yana kuzize Kamuyongole anza anahana sataeza katekwena nanza mukechula fela kalitola na mani mwameto Kamuyongole mona nekutezi miyoko ya sabo ni lilato kukatekwe sabo kumboma nipunga Kamuyongole ni hakulichola ali kukatekwe mulatiwa muna hao hakata nikatomulindaula asafita fela umuhane kulilunyalane afeza kubulela zeo ahupulana mutesu komi ahakanyeha kasa talwaniseza mboma kakulipunga niyena kimuna mulatiwa wa haye miupulo yeo yakataza Kamuyongole ahulu mwapilu kuli nasa buleli sinakamita mama mbumbwe mwene bainanga katekwena na abulela mulatiwa kinga musabuleli Kamuyongole niyenali don't worry my girl hani bulele ahulu kakuli hani ikutwi hande katekwe ama no utwakuli Kamuyongole hai kutwi hande atulapilu miaho pula kuli mwendi wanda temboma kabuloye babona bampose sposo kono hape awapilu hao pula kuli ngaka yana tilovi na mazazi nyana afitile na basupile kuli kibaloye mi aikolusa kuli basasaba Kamuyongole aipumana kuli bupilo bwa haye butayo muwiseza mwali ino lakwena haye basa tokomeli bamano itaeza Kamuyongole aliba kwa skupi konoto ya haye inze ilikana nilianda kwa bukiti asa akeni mwandu kulobala afupulaze mboma obataku nibona afoni lobezi nishwile ndatembo maye na obataku niswala nikatekwe hape ili kuli anilifise mali ajansi punga yo ili muhulwa naka nindate asa nisepa kabakala kutokwa likute kumusala haye na mutesuko fasila landa sahesu batu habataziba zeneza habana kunisepa baba ngimane seba ninga kuli nisikebenga nisali kushutela simataka kamulamu fasiyemboka samakandiana twele kantina nitapila chwanyi punga mboma nimakuku kaofela kikale nibafoseza nilukela fela kuikela kwa ntilima kwa bukuwa kuli nisabe milatuye asa atahelwa fela kimihupulo wakutulela kwa bukuwa Kamuyongole ahupula kapa ulukela kulaeza muhulwa na haye ni batu bamwa haye kaofela kapa ulukela kutoba fela busiu kaofela ahupula mwata fundukela luli Kamuyongole afumana kuli hakuna sesingu sana atako na kweza kule alibaleza ezizeze maswe mwameto asichaba kwande ahaye fela nikatekwe ahupula kufunduka kabubebe luli pili lisikabolelela habusazi bisakatekwe muhupulo wa haye katekwe ataba huluka kuli nekulukisizwe kuli mboma asafita fela linyalo lisinyehemi kusinyali nyalo hase kupeta hezi katekwe utaya kwa bukuwa Kamuyongole buberi wabona baikoluswa kuli luli zeo litapeta halamu Kamuyongole azibisa hape punga za musipiri wa haye muhulwa na mutu atabaka kuli kuyena naize ubataku yoiberekela tutino twafali nyalo nitayonga fela likweli lisikai na tahanto batamusali asepisa chwalo Kamuyongole za musipiri wa haye aselilukile ahupula kufunduka busiusi na hane elimu kwa wabatu kakusaba kuloiwa mane na asikalaeza bamwa haye pili asikafunduka kale azibisa mulati wa haye yomumwi yana asazibwi kibabangata loli Kamuyongole neli wa meto amangata kwa sizano mulati wa yo neli Jessica kakuli na asika nyalo asinakatekwe Jessica na ana nisepo yetezi kuli Kamuyongole utamunyala niena atabela akulu muhupulo wa Kamuyongole mi amusindeke tamane ayo mufiti safa Mungu kauhanyo ya 3 musipili sichabasahesu buka ki Kamuyongole mubaliki na ndate ya mboto kalaluka silumba buka ye ingozu ikibomfwekerwa lubasi musipili
ung'ata walikazeheza hala mwali fifi kamita litanga mwali selimi nizebulelwa mwa mashoko kapa mwali kutwana litanga fapatelo kapa mwali zebeza sichaba Jessica yanasa zibwiki sichaba azibahala Kamuyongole hasa afundukile katekwe niye na azibakuli Jessica usindeketile Kamuyongole afita fa station sali mota Kamuyongole afumana kuli mota nefunduka habusa kono yena nanani kusiyala ni babamwe babang'ata kufita bao nekona kulonga mota kamulongelo limumwi abanze balitela mota chwalo Jessica bona basizana babamwe bane bayakwa bukuwa ni bana babona babamwe bona ne bayakwa bana babona ni bane bayafela kuyopota Jessica niyena aikumbuta kuyakwa njanji mi abulela Kamuyongole kuli niyena hana kusiyala Kamuyongole na ezelizwe ki muhulwa na hae kuli ambuke basali kwaya kakuli bakona kumutiseza bumayi mwabupilo kapa mane bakona kumutiseza lifu basali bakona kutisa Manyando asikaliberelwa milatu kapa lifu kumutu yasa baketi katokomero kapa yasa ipuluki luli hakuna yahulile yakona kupilasi na musali kono haiba atoko hala musali ulukela kuketiwa katokomero luli mihape ili wali nyalo punga hape na amwelelize kusaba za batu ni kwambuka lindwa Kamuyongole ahupula likelezo za muhulwa na hae afumana kuli akukona hali kuli aye ni Jessica kwa bukuwa kakuli na asikalukisa kumunyala hape netaba kumutobisa fela bashemba hae basazibi kamazazi ane bainzi fa station sali mota Jessica ni Kamuyongole bapila inge mutu ni muna hae anaanza alitela mota chwalo mazazi nyana Kamuyongole aipumana kuli kuna ni musali yana mukena mwapiru ahulu ili yabizwa njolo musala nongolo njolo ni muna hae nongolo nebaya kwa wanki ko nebasebeza kwa nasebeza wa muna kakuli pumulo yabona nese ifelile Kamuyongole ale muhakuli njolo umwapiru ya hae na kukafela mi lilato ku Jessica nese lishengunuka ni haike nasa zibikuli haiba ataposa manzu kunjolo utala bachwanyi Kamuyongole afumana hape kuli na atamu ya kalabo yana abata hakuna tusoka kuli nongolo na ukafela uinzi ni musala hae sabo itiso waki kutokwa takazo Kamuyongole alikakweza bulikani ni nongolo kuli ate afumane hande nako ya kubulela ni njolo Jessica asa akutile nongolo neli muna walifufa yanasatabela hulu kutwaelana ni bana babamwisu hulu makwasha kono kakuhupula kuli Kamuyongole niye na unyezi batwaelana kabunolo nazira ifunduka mota Jessica alilani kulika kutulela mwa mota kono Kamuyongole anyema abona chwalo ni kumubulela kuli akimusala hae mi hako ni kuyaniena nongolo chwale ale mwakuli kantika Kamuyongole kili kwasha hape ale mwakuli Kamuyongole kimushima niyo munde kasibupeho kumufita ama nona hanazeo kaofela lifufa la hae lahula katata mota aifunduka Kamuyongole atalima libala alangulu kulwa maferelezo atalima kwa mutulo mikalalo kahabo kabona hala mwalibala kabona hala buseta kakuli kainzi hulenyana ni Mungu hakutisa meto abona Jessica asatezi mioko yali lato mwa meto amshwera mangekemi autwali lato la kale limwapesa kono pili asika mubulelisa mota yahona batu bane basindeketite bahabobona bakala kuhueleza muzama efo muyolu kutela mulimu halata muno yongolanga muyolu melisa bongete Kamuyongole afunduka fa Mungu kala 5 kandau 1945 azama ya anza anahana kulizazi atakuta utataha ni pokisi yete zili byana za hae ni zakayo lekela babalate hakuyena mota sematile musipili walibi madhe 141 bafita fankambe ya mankoya fankambe yo Kamuyongole afumana batu babalekisa ndongo mwanja walutenda ni wangu ngulu ni mulaba mahewa ezi wa famibisi yasimera sesibizwa mulaba ni bupiwi kapamase atabela hulicho zemi ahupula fa Mungu fo beleki bana ni butata bakufumana licho mota yaye mana konyana fela kungaposo bazwela pili hapa tofita falwampa Kamuyongole afumana licho zengata kufita zele kiswa hape miahupula kutulo ye maswe yasile kwa hai
mota ya njomba. Nakweo kaufela Kamuyongole aipumana kuli njolo mwapi upulo ya hae kaufela. Fankambe ya mankoya na abatile kumubulelisa nongolo hana asamatezi kwa sipatela kuyo nuamuliani wasotola. Kono lizwalo la muswala abasi yalo ampa bafita fang nyambi. Kono basali bafula lele nyambi gearbox yapazwa mota yapalula kuzama ya batu balwalala likota za kutumbulisa muliro tuna kakuli nese limanzi bwana. Kamuyongole hape habona likota za kuola zengata chwalo mu mshitwa hupula habo ko bapesa mataka masu manyele mambumbwe ni zengwi zesizende ahulu. Mulatone weza hezi kwa mota nosa koni kulukiswa kimuza maisi wa mota sana akona fera kweza muza maisi kikulitela baza maisi baba nkuli abala eze bayo mutisa gearbox yencha kwa Mungu kamita kubanga ni kunjomba chwana baza mai baikalelwa nga hulu kulimane kambe kwako na hala mota iluke kana konyana fera kakuli basabanga kuferelwa kilicho kalito nolo mota ne njombezi faka ofini kasindinyana kakayowela mwakanukana kanyambi mi ne bafumana mezi. Kamuyongole na nafumani bunde bubungwi fa kunjomba kwa mota afumana nako ya kwambola nga ninjolo haba ya kwa kasindi kuyoka mezi. Sinane likwasha Kamuyongole nana ni kwikela mezi kuitwalela likota ni kwikapela kamita. Kaza zile lingwi Kamuyongole ama nobona kuli basali baile kwa ukamezi niye na kwa ulakaleke kahaye kuyoka tumezi. Ayofumana njolo ni basali babangwi babeli kwa mezi. Atali manjolo kamu kwa ono mutabile ni kumumenyeza anza abonisa kuli kunani sana abata kubulela kono na palelwa. Njolo ni basali babangwi bafunduka yana Kamuyongole asiyala kwa musindi anza nahana mwatafumane anako ya kubulela njolo sesi mwapiru ya hae. Basali bamanofita kwa mota kuli balulemeze abona. Wataka kundukundu kasesingi. Libyana zafufa likuwa nzafefuka meto afate hami bameno angamba. Baipu muma kabakala maluli. Akasaka felile meze ana atize njolo na sinyeira hulu kakuli na asika kwa hewa mane ni hae linongolo yanato kwa meze akunwa. Na afumani kumane baile ninjolo kakuli abona na kwa hezwi. Nako yakweza mikushuko nese Yesu terezi minjolo nana nikukutela kwa mezi hape kuyoka asili. Hafita kwa musindi afumana Kamuyongole ya inyonga mezi. Anza hupula afata bulese za njolo. Kamuyongole halata meto nikubona njolo nipiru ya hae ya tula inge kwa buloko miali kunjolo. Batu babangwi bapepezi kulatiwa njolo ama nobu za taruso ya pulelo yeo. Kamuyongole ali lilatola kakumina halinatikanyo. Kono nitakona fera kubulela zengata haiba mwatabela kuliutwa. Njolo nasale mwile kuli Kamuyongole wa mutabela miluli niena na mutabela buberi wabona babulela zengata abanosi kwa mezi nikuswala na kabusafa. Kamuyongole ahupula kilezo ya punga mi akenwa kisabo yenetisize kuli akupenjolo kuisa mezi kwa mota kakuli nongolo akaswana amulatelela hata abona atiyeho. Bakauhana kono kwa lukiswa kuli kamuson njolo utataha kwa meza alinosi Kamuyongole utaeza inge yaya kwa likota kono batoko panela kwa musindi kwa hulenyana nifukubakela mezi kuli bambole kakutala. Hakutezi kwa hae njolo aeza licho Kamuyongole niena aitwalelisa likota kuli beupaki watiyeo ya hae kona aka ni mezi mwakaleke kahae. Mazazi kaufela Kamuyongole na kupanga lusokwana faliso lisili kono kajenu alukupa kunjolo mi ni mulilo na uyakile kuyena sana batafela kikutalima njolo kwa pata. Manzi bwana alizazi leo Kamuyongole atona faliso la nongolo mini haike na nani lifufa nongolo na asikale muhasisingi. Hapo sapili basikaeza kalelicho za msihali mulelo wanjolo ni Kamuyongole wapeta halami babulela nikulukisa zengata balukisa kunyalana kakuliza kupatapata halisepa hali butata wakulelekana ne basika eshupa kabona Kamuyongole atobosa njolo kuli zazi mota itafunduka nongolo anakuba mota lutamusi yao na mamushitumo
mitengi yoli mota nelisa za maya hulu mi mota ye yanga sunda ni mazazi amaveli fune njombezi isikaluka mazazi ake talizoho kamane ao kaufera kukamuyongole neli nchomo yakukona kulukisa za haye Kamuyongole abulela njolo muhupulo wa hayali dhazile tafunduka mota nitakupa nongolo kuli lionwa mutoho matunzi totufaka ofi kwale kone ailonwa mzamaisi wa mota ni babangi mavani kono ntali liota pafera ibe mwanzira kona ntamu kupakuli lionwa niye natutoho nahani nakunwa hulu ili kuli nte nikone kumusebeza hande halutakuta njolo alumela muhupulo wayana alela kusebeza muna hae kono nasika utwisa kapa kusebeza ko kikubulaya kapa kikunatafela Aba kutela kwa mota Kamuyongole aya ntukota njolo alola mezi kono bafita kana kwefa pahana bazwela mamane kwa afa pana asa afitile ni kubona nongolo Kamuyongole ahupulakirezo ya muholwa na hae kono ayekolusa kuli hakuna mulatu kakuli na batakunyala njolo mi akunanzela yengwe mwana atamu kawahanyeza ninongolo mazazi atatama Kamuyongole na asikatabela kakuli na aliyesa mulelo wa haye chwele nato kwa kuli mota iluke kala 15 kandao luli mota ya luka kakusasana kono muza maese aliluka funduka ka 4 manzi bwani kuluka kwa mota kwa lukisa milelo ya Kamuyongole ka 10 yakakusasana mota imanoluka alikukunongolo alu yengi kwa musindi liotapa nongolo alumela kusina butata kakuli nese nebase batwaelane ahu abafita kwa musindi Kamuyongole hape akupa nongolo kuliba yokupa fatunzi totwinzi fakubuse nongolo alikakuhana nikutalusa kuliba taliyeha Kamuyongole anahu polalisili kufita mutoho atundamena mane nongolo alumela basi la musindi kuliba kwa minzi mi nongolo asazi bikuli musindi wo hana kuusila hape konjifela kulovala mwasileze saona baza mayamane bafita fone kunani mbote mibahupa kwa mbote fandu yengwi yasalumai bafumalaka chipembe kono bakutela mwandu ya mbote fandu yengwi hape nekunani buchwala fela mi batabela nikunwa ahulu buchwala fela kakuzi bakuli musebezi wa haye se opeta haezi Kamuyongole aleka buchwala katata nongolo niena anwa katata Kamuyongole na anze alapela fela kuli akolwe kapili kakusaziba sesi nongolo abufululeza mwana akonela kaufela asazibikuli unwa upilo wa hae yakutoile hako ni kukubulaya kapili kono yakulata ukona kukubulaya kabunolo bubeli wabona banwa baseha batabile kono yomumwi wabona anze aziba kuli wahavo nakubona lizazi folitayo likelela na kwasa Yesu telezi nongolo nasa anwila hulu kulimane nasa hupulinza kufunduka Kamuyongole akupa nongolo kuli bafunduke nakose ili bafunduka kono nongolo anza tantalika basasutela fela kwa musindi Kamuyongole abulela wahabo kuli basilele kusilika kuli kona batafita kapini nongolo na kozi luli kuli Kamuyongole nana ni kumuzama ya mamulaho kuli amusoteze ni kumusebeza hande abazi bafitile kwa musindi Kamuyongole atalima kafami hakuna sana aboni konjifela buchwangi likotani musindi kaputa kwa nanula silamu tuna sana alwezi anata nongolo mwalikoshi kama atalili moze 21 kaufela nongolo awera fafasi ahuwa lo maferelezo ali mawe seni kuchezi Kamuyongole mubupi utakufasona mulatu hauboli utaatulwa mi utanihupula Kamuyongole habo na mali angonga kenwa kisabo abatakumata nongolo asikashwelela kono afumana kuli utazuha kapiru ya tau aitima fameto ibe ampinda wazebe kumfeleleza afeza kweza musebezu maswe chwalo ahohera nongolo mwasileze ni kumukwahera matengi atungisa kuli asike abona haraka pili Kamuyongole yasali mu bulayi waniti atapa mali ni kutapisa lya paloza haye fone ilotezi kimali kona mbombo mama mezi kapo omukuli ate ayoli nawezi mwa mezi kabakala mutoho
afelize zeo aya kwa mota kono sabo nilizwalo za muswala katata kuli ntuto twananwile twakupumapuma twafela habuziwa za nongolo. Kamuyongole ali nongolo nikatezi kumususweza kuli lutahe kono uli usanwa mimane usaile hape kwa minziye kwa pili luli kwa Kamuyongole nafumani kuli batu ne base balongile kale libyana zabona mimane ne baliberezi fela bona njolo akupamuza maisi wa mota kuli alume loliboy mutusi wa muza maisi wahaye kuli ayo batanongolo kono Kamuyongole ali nongolo kimwata shwela asa yulumeli kakutaka kuli kuye naho hanile mimane ape wile kwa mizi yerusazibi njolo nazi bakwa inzi muna haye mi alila aho pula sesi mutahezi kono hakuziwika pa na alili swakili lato kapa kikulisilisa kapa na asa akeni kisavo yasibisa haye muza maisa ali kantina nafunduka hanikoni kubulaiseza batutala mwana hengi kabakala kuba silisingwi akiyo yana ninga naye na ukutile njolo hautwa cholo alila kono hakuna yana aziba kuli wasilisa konji Kamuyongole muza maisa ali kunjolo ima hamukuze muna amina nikatomunga hantakuta nikasiyaka ngolofa kotafa utakabona hatataha mina nitayomisia kumunyanaka ya inzi famulobezi ukayomifumana kuyena muna amina hapa fita famulobezi njolo ahana kusiyala kunyangela iliye na munyana muza maisi aliyu bonongolo bakayonifumana mwali bingi kumunyana abona mwakomboni ya leluwe mutabazibisa chwalo njolo akwela famulobezi nasa iponisa kuswaba kamuna haye yasiyezi abafita mwali bingi afumana kuli sipai iliye na munyana muna haye yanasaba kuli mwendi utataha kwa station nasiyo kakuli mota ne njombile ne ile yesiza hulu batu kuli bane banani kutoba amuhela bahabo bona ne basazibi kuli bafita lili Kamuyongole nalile kutoba tamusebezi mwali bingi alemwa kuli kunani babakakona kumuziba haili njolo yena nazibwa kibabangata kakuli natopotelanga mulamwa espai mi ngohola kona mwana atilo chela Christmas kuzwa kwa wanki luli bahabo nongolo abakoni kutimelwa njolo mi basambona fela batatu kwa kubona ni nongolo Kamuyongole ni hakuli chwalo nasikatwa na habukuwa mikuyena habona makombo ntunali habana kufumufumana ne batazi bakuli kiyena yanwile mali anongolo njolo yena nazi bakuli kwako na hala kuswaliwa mi yena na akenezwa hulu kisabo bana bambu ya mwambwa mina bana bali lubosi mwiko tu lya makola wana siyongo Luizi mwali tukisoze za makande mwali buka imi buka Kamuyongole ye ngozu ikibomfwekelwa lubasi mubali kina ndate ya mboto kala lukasilumba kawanyo ya 4 mwabukuwa mwali bingi Kamuyongole ni palisa ya haye yencha yetisize kuli asulule mali anongolo ne baipatile mwasomili kumuhulwana ano anjolo yanabereka matengu njolo atalusiza muhulwana haye kulobone kuli bonongolo baitangetile kakuli pumulo yabona nese ifelile yo yenzamani yena kubulela Kamuyongole kimunyana abona libizo la haye niyena kinongolo kulobone ali Chelebe yobe abatu bamba ilingwi libizo leliswana njolo ali esikibona balimu baluna batu babansu babazuhelanga fa banana yena kukuwabona sandala nongolo kiyena yana abata chwalo kulobone ale mwakuli bayenyi bahaye ne basatabeli kupotapota mwa town kono hasa kufitile mazazi ya malalu Kamuyongole ahupula kuyo batabata msebezi mwa town afita mwami kwa ni mazintolo amatuna ni mungata aikolusa kuli utaikola kupira mwa town ni mulati wa wahaye anza azama achwalo abona kwa zintolo sesifaka ufi batu baba super kwa na atahela babulela kakutisa banze bayemi ni mpokola aliba ona kwa na atahela Kamuyongole alatele wakimuna ni mutangana mpokola afita Kamuyongole ali tione tupa chano bambo mpokola fona abuza kasi nyanja kuli abonesi tupa sa Kamuyongole kono kakuli Kamuyongole na asa zibisi nyanja alaba mpokolali sha mpokolali uyanka ine kuti sha iwe wachokera kuti mwasi nyanja kubulela mutukuli sha kuti kikulwa hami mpokola na halifile kakuli na asa zibikuli mwasi rozi kikwala bakali kute
Kamuyongole ali hani utwize mbulela muna yana azama yani mpokola amukupakuli basiye Kamuyongole kakuli akiye na yene batokwa ne balatela mutu yana uzuze mkotani wa yena muna yo mwana beile hembe yana sizoleka ni mali alikana lishumi ni masherenge amalalu ni tiki. Kamuyongole na kenu ya hulu kisabo mpokola mano musiya kakuli mane kuyena na ali kikale aswalwa mwapilu ya haye kwata mihupulo ye sipai haiba uzibana ni kulobone nituaniswale hao nafa kakuli natalumela kuli nongolo uitangetile utafumana kuli niyangile muhulwa na haye kapa nibatakweza chwalo hape asazi bafela kuli ufitelezi utangolela tengu mubuza hana kwa alabiwa mikulobone utafumana kuli munyana haye umpumile haizeni munyana nongolo kwa lusaka hakuna abana niziba hanizibi kapanjolo uzibwa kibabangata kwa tengi mwendi nilukela kubalehela kwa tengi nisikawela kale mwa mazoha mapokola busi ukaofela ne baloba landu ilingwi kahane limutu ni mula mwae balukisa za musipili wakuya kwa lusaka Kamuyongole na asakala kubona kuli latola haye litamutisiza buliba bo Manyando ni haike naipumana kuli haubona na pila fela ninjolo akuna sene stabila era ubere wabona balukisa kuli bataya kwa stishini kuyofunduka habusa nto yengu yene itisize kuli bazwe mwali bingi kikuli ne base bapumile kulobone kuli baya kwa wanki mi Kamuyongole na taba ni musebezi nikufumana mwali bingi nekusike kwa mtusa yesingu kwa kufunduka nikona kwa bani butata bubunka kuli ne balibelelwa kuya kwa stima sesi ya mwabuse isingisa kwa mutulo balukisa kuli haiba kulobone utalusindeketa halu tayo fita fast station lutampuma kuli lulekile matikiti na Kamuyongole antabona kuli stima sesili faka ofi nikufunduka nitaipumisa kuyoleka tucho twakuchela mwanzira ibe nitayoikela kusili kuli stima silusiye wena njolo utaiponesa kunyema kuli stima silusiyile hanikuta haiba zeli tapeta tutasiyala fast station haluna kukutela kwa somili kuli sesi ya kwa lusaka asifita lukwele kulobone asiyo muhupulo wapeta hala hapusa kulobone ama nobona kuli bayenyi bahaye basiyezi abakupa kuli bakutele kwandu kono bali fo kikuikataza kuzama lutalobala kwanu kuli kamuso lukwele hande Kamuyongole nasa upuzi kuitu sisasi tupasa nongolo kuli basikeba muziba ni kumuswala kapili mi abuluka sahaye hapusa stima sesili balusaka safita mi balapela kuli bafunduke basikaziwa kuba ilibile pili stima sisikafunduka kono ingesi yemi fast station Kamuyongole yana saipilisa libizo la nongolo sipato aya kwa tikati kuyoleka tucho twa masitima hakuta kwa tikati kwa naile mwamulaho haye ne kutaha kashimani kane kapaha minjinga kashimani kao kali za mulangu kono nongolo ayo itemu na afumana kuli kimwanana yali za mulangu ali aniko nikukeruha kanana kaka kumafa kanyukunyuku kaka sinali kuteka mwanana yana paha minjinga na sina mabreki kwa njinga ya haye asabona kuli ubataku hata mutu mwanana apichukisa njinga ya haye kono niye na nongolo na asaboni kuli wahatwa hivi apichuka kono apichukela kone apichukezi mwanana hayo wanjinganiyo na yeo uwela mwale batu babafaka ofi bahuweleza bali smash aba batata kwati ilio bafuma kumushi fo kibaba bulela kasibemba kuli Kamuyongole ubona harange yasazozwa kwa haye kabakala kusizizilika kwa haye faka ofi ni station akutoki mapokola kamita mpokola hato fita afumana kuli mwanana usalobezi akubuhile maso hapata mpokola ni chani chachitika imwe batata nongolo hani utwi mpokola mumalozi ndati nongolo eni shangu mpokola amuni bulele siseza halile nongolo mwanana yo nani tahamwa mulaho chola anili niite mune nafumana kulisa ani sutelezi lulimi anili nipichuke kanti hape ni yena kona kwa na pichukezi mpokola ali kumwanana iwe mwana sunalize beo
mwanana nalize mulangu batu bane batiro bona babulera kuli mwanana nalize mulangu minongolo kiyena yana asikazwa mwanzira fera mpokola esi mwauto ndate kimina bomanyi nongolo kina nongolo sipato mpokola nina nikumiswala kakutisa kozi mwanzira kakuli kimina bane bahanire fera kuzwa mwanzira mutiyeli mwabukuwa nongolo nina ni maza zake talizo fera shangwe mwabukuwa ape mungaka muni swalele luli nalapela nifamu sipili mi stima situ asifunduka onafa mpokola ha muyaka stima mpokola hatali mafanako afumana kuli kusiyezi fera mizuzu ye 8 minutes kuli na kuyezi funduka kayona stima ifite kono pile asikalukulwa nongolo kwata sergeant wa mpokola yana litengi atalusa siseza hezi sergeant kalito nolo na utu anikubulera silozi ni haike neli mubemba miali chwale chwele ubata kutuhera mutu inge uwona kuli uholofalize mwanana mutu yo ulukera kuya kwa ofisi mulatu wa haye uyotalimwa nongolo hau twazeo inge akafufa kapa kukiena mwamu kuli bapalile kumuswala nongolo na akatola kikusaba kuli kazepeni sapili kikuli sitima sitamusia mi nongolo nasa zibi seseza hezi mi njolo nasa zibi seseza hezi sabubeli hape ilisona sana asaba hulu kikuli nana nilitupaze peli mwali pokoto za haye ili kuli haiva batamuisa kwa ofisi nikuyo musecha batafuma na mulatu o sikazu sakale mulumo mpokola natile pili kwa kozi ye hata ali mafanako ya haye afumana kuli nese kusiyezi fera mizuzu yemine kuli nako ya stima ifite sergeant ali kunongolo aliye kwa ofisi utayolifera mwanana yo holofalize nikuyo muisa kwa sipatela haiva hauna mali utatamiwa nongolona ko yeo inge atapazwa fahali kaba kalasabo yeko pani nikunyema sergeant ayonga njinga ya mwanana kuli aikube baye kwa ofisi haiye misafumana kuli nesi na mabreki mi ni wili ya kwa pili nesi katamiwa hande sergeant ali kandiyo na njinga ye hakuna za njinga haina ni mabreki ni mutero deshet kantika nanaka kiko naka hatile fera nongolo ikele fera kanti nongolo hakuna zeruka kukataleza hapi kapa kukulifiseza nongolo niye nako naabona kuli kanti sitima nongolo asali aitumele kwa swalelo yeo autwa sitima saa huwa hapu ndo mukafo kumata hasika yema konji pelekete mwa sitima mi nimona ayowela musali yana inzi mwa sitima asaye mafali haulo abona njolo kuli usaye mifande nongolo niena kona abona kuli kanti sitima hasiza maini ana amata kabakala kwikalelwa hape ni sitima salibyana senesi huwa nikuzama kwa busebwa melo nali usiyezi njolo amubiza kuli balongeli byana zabona nako ya sitima yakufunduka yona nese ifitile kale kono fera nesalitela seneseza kolosi nisono nongolo aba ninako yakutalusira njolo zeza hezi pili sitima yasikafunduka sitima sima no funduka nongolo afumana kuli piru ya haye ibato wakakuli na hupula kuli uya kwasike afumana nongolo nasikatwaela upiro mwabukuwa mi nasa zibikuli kwa lusaka kwa liba ninjolo batayopira upiro buchwangi njolo ena nasa atwaezi upiro mwabukuwa mi basali mwa sitima njolo afakelezo kunongolo kamo batayopirela ali mulatiwa mulukela kuyo batamusebezi mwa mayadi amakuwa kakuli 4 lutafumana ndu mwa yadi ya mkuwa mi hakuna sister sabisa mwa sitima bale muhiwa kimutangananya nayo mumwi yanabizwa ngunga kukuli kimalozi yena naya kwa broken hill mi hababuza ko baya nongolo ninalelia haye bali baya mwa abakoni ko bachincherizwe kakuli ne basebeza bungoli mwa public works department ngunga afumana baambola nibona mwa sitima pasipula fana izinongolo aikutwa kuli uyinzi ni mutu yasako ni kukauhana niyena mwabupiro wa haye kaofera ili njolo na leli ni palisa ya haye nongolo mwa Lusaka abafita mwa Lusaka batuluka ni kupuma ngunga kuli bana ni kunga fera mangolo amangwe anzira kwa makuwa ba PWD batazwela pilizeo hali selilukile nongolo alobala first station ni musala haye
habusa nongolo asiya musali station ayambaira kwa mandu amakuwa kuyobata msebezi nongolo nasa zibisibe mbaka pasinyanja kapasilapalapa kono ka standard 2 ya hai yana abalile nako nakupundungela sikuwa afita fandu ya pili alemu akuli mung'andu neli musame aitenga kumusala musame kakuli wamuna naile kwa msebezi nongolo ali weksa musame ine wena funa nchinto nongolo weki msebezi musame aziko no wariki nongolazo yapili mwama yadi ya masame kono nafumani kuli masame akibabande kubata tengi msebezi asaza maile afita kwa mandu amakuwa luli kono vana bungata wabona ne bali kwa msebezi kumisisi yongwi nongolo ali give me work sir misisi wenafuna msebezi nongolo yes sir I want work kukaya na inzi faka ofi uzine na do na kapena madam nongolo na utulefera linzira madam mi kona hopola kuli kwa basali akubulelisa konji madam misisi wenafuna nchito kalole house boy nongolo yes madam missis all right come at 5 o'clock the bwana is not here he must see you first do you understand nongolo yes sir hakutira azibisa msala haekuli usepiswe msebezi fired 59 kumkuwa yabizwa cartons nongolo na asikale mwakuli situpasa na ituzisa nesi sikasainiwa ili kubonesa kuli utwezi msebezi wa hae wakale njolo yena na alemuhile ntoe chwalo mi isali yena afana una mwasitupa kuli kuwona hale kuli sainiwe kafa hivi amanzi bwa nongolo ya wonana ni cartons balume ana kuli atokala msebezi habusa ndu yakulobala aifumanelwa ona mwayadi ya mkuwayo kasikisi amanzi bwana nongolo ninaleli ya hae bananuha kuzwa kwa station kuya kwa yadi ya cartons bupiro mwazama ya hande mwalusaka ni akuli chwalo nongolo nazi bakuli kutata kupila mwasibaka nako ye telele asakatani ni bazi bahande kabaka leo nasa za maiza mai ko kufumani habatu babangata sina kwa musika ni kwa kantini asa kufitieli kweli nyana bakwa hae basa muheli mangolo azwa kunongolo kwa wanki bakala kubilaela bashemi bahaye luli nongolo ili kwa sifula ne base bamungolezi halalu basabonika labo nongolo neli mungoli yo mutuna kamita miruli ne balukira kubilaela sandala ili munyana nongolo yanake na fasifula na batamali akufereza tifo ya hae kwa sikolo angolela muhowa na hae hangata yena kasibili kusinakalabo wosipato wanda tahe nongolo baelezwa kimulikana nongolo mwana abona yana sa utwile kuli hakuzibwika pa nongolo ni musala hae bailofita kuli balike kumbata katuso ya mubusisi wa Mungu mubusisi alika kutusa sipato kono pili asika kena kale mwabuliba wataba amuhela lingolo lelizwa kwa makuwa ba nongolo kwa wanki lakuli mubusisi abatuse kuupulisa nongolo kukutela kwa msebezi kapa kubazibisa kuli asala takukuta ye nelinto yetalusa kuli nululi nongolo nasika yofita mubusisi alumela linzwi kusipato kwa sifula mwamuzi wahabo nongolo basi tuma kuli haiba nongolo asika kenelo akibuchoni wakusangola kwa ile uzibe kuli ushwile kono puzo neli kuli nongolo nafundukile ni musali chwale haiba kunani butata abo umukenezi wa musali ni yena upalelwa chwa inkungola inge aziba kungola nongolo abati wakono kusazibwi kuli ukai kusikafita nako likandela kuli nongolo habonwi lafita mwali bingi mo likande laya nkuwa luli lautwahala mwa tauni ni mwa makomboni kaza zileli nginongolo mwa Lusaka autwa kuli fayadi yengwi yefaka ofi kunani yana apele tutoho kakusepa kuli hakuna kutaha batu babangata ahupula kuya tengi kuyo hupa batu abanze bano achwalo kwataha basali babeli bamalozi yongwi wabona nazule kwali bingi kutopotela bahabo mwa chilenje ili mona mwa Lusaka basali bao bale muhakuli munayo mumwi wabane banwa neli mulozi kakulisiwe mbasa hae nesako pani nisilozi pili basali bao basikabuza kuli libizo la hae kimangi bakala kuambola niyena malopu apata lisikaini
musali yazo kwali vingi akala kukandeka za munayo ya sabonwi wa mulozi yabizwa nongolo sipato aikeza kuli nako ye musefo woyinzi mulobezi nili vingi kiziyezi mapokola batengi babamwe abasapala za muso kuli basike bazibiwa mwendi batautwa ya tatalusa za nongolo sipato piru ya nongolo hautwa ze inge italongoka mwasifuba kwa kutula musali yo aikeza kulimane na nibulela chwana mutu yo ya saboni nongolo sipato kimuhulwa namunaka sipai sipato nongolo afumana kulimula tukikale uzusa mfilifili asikabulela kapakulaeza alibafela kwandu ya haye kuyozibisa njolo za utwile kakuli nelifa kaofiluli imi na alitamba njolo anilatelela kwanu batozi bana ni musala mula mwayi nongolo hape asikakutela kwa mutoo wonongolo ni njolo bafumana kuli mafula alilatola bona atashengunuka kwa pili balukisa kuli bang'olele ling'olo kwa haye habo nongolo tota ili kuli bawisesi pato pilu kuli sinongolo usapila mwendi mapokola batali limala nako yeka ofela ni maluvale kone banwile buchwala Kamuyongole nongolo ne baswelwi kungundunganywa kibo messenger bakwa mankoya kuli batalusiza nongolo Kamuyongole sina hakuse kutalusizwe kuli nasa itu isalibizo la nongolo yo abulaile ninjolo bang'olela kwa sifula inge ling'olo ne ling'ozu ikinongolo sipato tota ape balukisa kuli ling'olo le liopositelwa kwa town isili baketa kuli postela mwa Broken Hill kakuli ne kunani bane baya kwa tengi bao ne basepile ling'olo baling'ola chwana Mine Compound, Broken Hill, 4 November 1945, Wospato Sandala. Tate na milekulako kwa haye ni lubasi lwa mina ili boma ni banana kaufera. Luna kwanu kwa Broken Hill lwazuha ni mizibisa kuli nizbile kwa wanki nako ye nisebeza mwa mkoti wa Broken Hill. Nisepa kuli mang'olo ane ni ngozi hanizwa kwa wanki mwaboni ni haike amusika alaba. Kwanu kwa Broken Hill ni holamali amangata kufita kwa wanki nisepa kumilumela limpoza Christmas hona chwale fanu. Muno alaba ngatate mwani vilaeza lukopana hamoho kumilumelisa ni musala kachwalo wamina mwana nongolo sipato ling'olole layo positelwa kwa Broken Hill sina hane kulukisizwe alifitile kwa haye yabanyakalalo yetelele kutokuli nongolo wazuha ni mfumali wa haye abusali ng'olo la alabwa nikuto positelwa fa Mungu nikuzibisa mu busisi kuli nongolo wiketile kwa Broken Hill asike abatiwa inge yashwile mu busisi azibisa bamankoya nili bingi kuli batuhele kubata nongolo sandala kaza zilelingwi haya kwa haye kuyobona zamali ahaye kapa afumanehera ayofumana ling'olo leli wisize batu pilu mi alemwa kuli mung'olo neli wanjolo kono atokwa kubulela nsesingwi kakuli fokungwi neli kwa wanki kiyene anang'olanga mali asikolona nasa afumanwi kibashemi Christmas aisu telezi nongolo alekalibyana nanasepisize sipato kwa haye aleka jansi kubo mulepo wa manjobo niliapalo zabanana kalitikanyo zabona kamwana azibela njolo libyana lisalilekilwe nongolo akupasi baka kumkuwa haye kuli ayobona mnyana haye kwa Broken Hill yanakula mkuwa amufamazazi amabeli nongolo akwela stima mwalusaka kuyoposta libyana zeo mwa Broken Hill kwa ng'olo ani mang'olo akuli yena ni musala haye bapila handen sipai ama no utwa kuli nongolo umwa Broken Hill mwa mang'olo anazwa kwa sifula kusandala ahupula kuyochela New Year kuyena afunduka mwali bingi ama nongolo ya nongolo kuli wata hayo fita kwa Broken Hill afumana kuli nongolo nasikata kwa station kutomwa muhela sipai aliba kwa komboni yaba mukoti wa Broken Hill hafita kwa komboni ayilela kwa ofisi ya komboni iliko mabizo abaina mwa komboni kafera afumaneha kalito ono afumana kuli mung'oli yo mutuna mwa ofisi yo neli mulozi kono nasa zibinongolo sipato sipai alikakutalusa mwa inezi nongolo kafera kuli mwendi utazibahala kono yenda iliye na mung'oli yo mutuna alatula kuli akuna mutu yabizwa nongolo sipato yenda atalima mwali bukaza haye kafera
miafumana kuli mukoti wa Broken Hill usali kutomelwa ka 1902 kusabele kimutu yana bizwa nongolo sipato. Zeka ufela kuli Serasipai yanazwa kwa hule chwalo nikutofumana kuli muhula na hae yanasa ng'oli nelili ng'olo hape hayo kwa utwile kuli kona kwa inzi alikuwa hela lishumi. Nongolo nasweli kubatiwa kimapokola mbumbi nongolo hafitile mwali vingi hansika mubona kwa hae kwa mwezili ng'olo lili wiketile kwanu kwa Broken Hill kwanu hape bamulatula kambe nifumanili bizo la hae kwanu nentali uzulefa musebezi hae bali bizo la hae lisiyo kikuli halati kuzibwa kwa inzi kapa hakuna kwa inzi wishwezi ye neliyo na mihupulo ya Sipai. Musefo wa bubeli Sipai hakuta kwa livingi abitula musala hae yanasali mwa Lusaka ili kwa Chilenje asafitile kwa livingi ahupula kuli nongolo ulukela kubatiwa hape ang'olela kwa hae mupulo wa hae miabe ataba mumazoa mapokola bali vingi yena kasibili taba haibiwa kwa mapokola mwali vingi mapokola abahulu bali mutu yona abatilwe ng'ohola ka 1945 mina afumani nako nese elisope 1946 Miss Payali hanikoli kuli na afumanwi mi hanilumeli nikuli ling'olo lende liya muhezu kwa hae nelizwile kunongolo luli bakwa hae bona abala basipai bali nongolo wiketile kwa Broken Hill mane lwa muhezi libya nazalu mezi ni akuli chose payasu sweza mapokola nibonda tahe kwa hae kuli nongolo ulukela kubati kufumaniwa ni haike muli wapila lyatamangi hali ayosutela musefo wa nongolo waipamata mwali bakaza Mungu mankoya nilibingi famusecho wa pili ono vilete nfa Mungu Kapteni Jogoi iliye na muzamaisi wa mota yene esile nongolo nasikabuziwa kulobone mwali vingi nasikabuziwa Sipai ama nobi hataba kwa mapokola balumela mutikitivi ali kwa Mungu kuyobatisa makalelo ataba. Kapteni Jogoi na utule musecho wa pili wonotisizwe kikusiya nongolo mwanzira kono akuna sana bihile kakuli naziba kuli niena batamu famulatu wakusiya mutu mwa mushitu alinosi. Mutikitivi analumile kwa Mungu libizo la hae kiziki afitafa Mungu aipiha kumvusisi kuli ulumilwe kuzwa kwa livingi kutotatu bataba ya nongolo ziki na sepilwa hulu mwahalama tikitivi babang'ata mifa Mungu azibwa kibasika kuli kimutikitivi kakuli silozi sahaye hakuna yana kona kusitaluhanya ni samulozi tota ni haike yena neli munyanja ama no ipiha kumubusisi ayokalela taba ya hae kwa mkakani iliona munzi wahabo nongolo kwa sifula afita kusipato kwa mkakani abuzaza zilana afundukile nongolo bashemi ba nongolo kakusaziba kubala mazazi asikuwa bapalelwa kwa alabaziki kono bali munyana hae kwa mishini mwendi utakona kuziba luna luziba fera kuli ufundukile kakandau kapambuwana sandala ayobizwa kwa sikolo kutopaka saziba sandala atasakuli bonongolo ni basali babona bafundukile mwa hae la 29 lungu 1945 mi aliniena na basindeketite kakuli na kupilesi baka kwa baluti kono fa Mungu bafundukile la 5 kandau 1945 basali kuzwela kwanu abasika ng'ola konji la fonji mwana 1945 ng'ola abona nelizwa kwa Broken Hill kono mng'olo akiwabona ki wabasali babona ziki abuzali bizo la musala nongolo kuli alizibe sandala talusela ziki kuli libizo la mula mwaye kinjolo chwale kibao bo sandala bakena mwali puzo zezwa kuziki ziki uziba chwenkuli mung'olo kiwanjolo isingi wanongolo wakona kutisali ng'olo leo ni mang'olo anang'olanga yena nongolo kasibili sandala nasepa nakona kakuli babulukanga bondata esandala batisa mang'olo ane babulukile kaofera kuona ziki afumana kuli luli nekuna nifa pano kwa mung'olo sina sandala habulezi ziki hape afumana ng'olo lana akile ang'ola nongolo kwa wanki kubihela bashemba hae zabwiza maeli wanjolo kuti mane ne babatile kukaohana ziki ali ni tumezi sandala wakona kukutela kwa sikolo bati pili usika ya kale sandala hana uinzi first teaching ni muhulwa na hao hakuna mutu yana omanile niyena sandala neba omanile nibo mutumbi baba lekisanga matikiti ni kubala baba kena baba ya mota ziki nelo naliza zile funduka mota nji sandala bati leo neliza zile funduka mota ene ile pili
yene basile bona bomutumbi ne bali basiyale chwele bonongolo bali hanirukeli kusiyala kakuli pumulo yabona nese isfelile mi batali ye haziki chwele na mutumbi na kweza zila la kwela nongolo sandala hanizibi hande kono inge ne nibaboni inge bakena mwamota kono hanizibi kapa ne baile kapa ne basiyezi ziki ni tume sandala chwele wako na kuya kwa skolo hafita kwa Mungu ziki aya kwa station sali mota abonana ni mutumbi miakupa kubona mabizo abane bakwezi mota la 5 kandao 1945 ziki ama no bona mabizo afumana ni la nongolo ni musala haifating abuza mutumbi hai baniye na kwezi za zileo kono mutumbi ahana ni kutarusa kuli msebezo wa hai kwa first station ni fera ziki ali yona mota ya Captain Jogoi mone ba kwezi batuba ifita lili mutumbi lwilibelezika jenu kusiuka paka musoka kusasa kakulinganga mazazi ake talizoho kulikute kakusasa ziki akutela kwa station mi afumana kuli mota ya Jogoi ne ifitile kusihu ziki abuza Jogoi ali ndate bo Captain Jogoi ni nani mabizo abatu bane bakwezi mwa mota ya mina la 5 kandao 1945 mini batakuli unizibise seneseza hezi kwa batu bamina Jogoi nasaza maile misipili yemingata kuzwa kala kakandao kuli narukela kuli bala seneseza hezi pa musipili wala 5 kandao kono ahupola kakuli kiona ono banjombile na kwetelela hulu mihape asali kuba neli lwapili kusiya mutu mwanzila batelezi bahesu buka ki Kamuyongole yengozwi ki bomufwekelwa lubasi Captain Jogoi kali limila sisutu rekile ra izamaira haren hoho sto mota rafare feta nyambi eba mota erona ya jomba merohora tengi masazi arenaine sesingireo dasilengileo torehengi mo mona emo la sara mesengi hakaufi kaubane one sasi iron no njora mosali wa hae ena sasamaira ena ziki kikaba kalangi hane musiya mutu yali file mali hape inge muziba kuli musiya mwanaha yesi yahabo Jogoi na ekaba o horesohe kingi rereramo tohera kahobane bato bane baseba feresio kilicho sabona ziki asiya Jogoi aya kumubusisi kuyonga ngolo la kukwelisa mota kuya kwa minzi ifone njombezi mota ya Jogoi ngohola ziki azama kayo na mota ya Jogoi mi mwanzira Jogoi ambulela hape kuli muna yo yene basile na kila aza ya ni mutangana yo mumwi kwa kunwa buchwala za zile funduka mota yabona kono kwa kukuta mutangana ya na ile niena na kutila nosi aluzibiseneseza hezi kone bayironwa buchwala sana hupula ziki kikuli kanti kone bayironwa kufumanehe bangi babuchwala babuziwe mutangana ya na ironwa niena afumanehe abuziwe ziki hape afumana kuli itaba hande kufumana niena njolo ataluse saziba afitile kwa tunzito ziki abuza bosalumai ni bamwa haye kaufera kono nekusabona hali kuli kuna ni bupaki bobutezi balatula kuli hakuna seba ziba kakuli batu babatonwanga buchwala fatu zitwabona kaufera bakutanga mimane ni batu bao baba batahala ne basaba zibi kama bizo kapalifateho kasamula oziko afumana kuli musala nongolo afumaniwe pili kakuli haye bamuna haye aboni nalukira kukutela kwa haye asikaiza cholo kona kuli waziba siseza hezi kumuna haye hape ziki ahupolali ngolo la balile kwa mukakani leli libubeli wabona bazuha mane balumezi nilibya za Christmas ziki afumana kuli muna yabizwa kalibizo la nongolo sipato mwa Broken Hill ulukira kufumane ha eliye na yana alumezi libyana mane ising mwa Broken Hill fera kono mwanjanjika ofera ziki alitela mota hape kuli alibeli bingi ayobi haza fumani niza utwile ama no bihaza nako nile kuutwa ni kuiponela aliba kwa Broken Hill mwa Broken Hill musefo wanongolo sipato wachisa njolo niye na abatu wakatata nongolo afumana kuli ni mwarusaka musefo seokeni ama no zibataba aikalelwa hulu ni musala haye kuli ne ili kumiza sicho haye sikutundana katata
kusawafera kuli moya wa mulimu tabasiya abasachi mapokola lulibona ne base bakataza malofa nibona baswalwa niba basinalitupa chwalo basali babasina michato yabakalula kangi kaza zile mwinongolo hanze atapisa libyana mwayadi abona mpokola yape zili apaloza muso alibile kuyena nongolo alela kuli amate kono afumana kuli hata eza chwalo kona kubiza mpokola kabomu yela nekutapisa sekupala kabakala sabo mpokola afita kuyena abuza situpa fo piru ya nongolo nese inzi mwahanu nese isita ingesikayo ali bakwanduki onga situpa nongolo atelwa kimuhupulo wakwitoboha kakuli nazi bakuli utaswala faka maivela kaufela nongolo aho pala kuli ati situpa samutala hali nongolo niye na utaba mutala hali kusika fita nako afita mwandu ya hai nongolo anga situpa sa hai tota sisi ngozwi Kamuyongole Manyando mpokola nasika ikataza kutalima kwali kepe la musebezi kakuli nafuma Kamuyongole nge asebeza mi amungafera kuli kimbele kiasi na mulatu mpokola ikela kwa mayadi asili kupata litupa nongolo amanozi bakuli mutu yabatiwa kinongolo sipato aho pula kuzwa famu sebezi kuli ayo ipatela musebezi mwa mafamu hape achinche nilibizo kuli chwale akutele kwa libizo la hai la Kamuyongole Manyando kakuli nekufumanele kuli hakubatwi Kamuyongole kabubulayi bwa haye kono kubatonongolo kabuhwaba bwa haye kapalifula haye lelisazibwi mapokola niziki chwalo bafumana kuli mutu yanaile ninongolo kwa buchwalo afumanehe kono hakuna yanazi bali bizola haye kapa kwa naile kulobone nisipaini nebazi bana hayi sifera kuli nebasabona ni hangata zazileli ngibakopana mwandu mwone kunwela mtoho kulobone atarusa kuli njolo na vitezi kuyena ni munyana nongolo habazwa kwa hayi basi wa kisitima senesiya kwa wanki kono bahana kukutela kwa ndumi kuzwa fo hasika babona hape sipayali na kina sipayi salukuko sezikieni mwapilu ya kakaufela asina kuzwa konji speta hali nongolo konji fata fumanehela kona ntawa pilu ama no twazabulezi kulobone sipayi ayo ulela mapokola minie na kulobone bamusuha kwa mazebe kuli ataluse kone baipumanela kuli nasa zibi sesi nkwanda niti ya nabulezi zikiniena nasa aswelika tata mwa broken hill nongolo nasa abeile kwa tuko situpasa nongolo kuli sitamu iswalisa aituisa sa haitota upiro bwa famu hazwile kukatonzi mwa Lusaka aikila mu mafamu kuyobata msebezi kakuli na hupuzi kulimona hakuna mapokola babanga atasi na mwa town musebezi ayo bata kumafamu ayinzi kwa hule ruli in town afumana musebezi kumukuwa ya inzi faka ofi nchalimbana yabizwa Lakins Kamuyongole njolo bafumana kuli lato labona litabatisa zengata zene basikalibelela mulatu wabona ni haikene basabezi kwa hule neuse uhulile mapokola nibona baushemba kulusike washwa musefu wazo la pili kono Kamuyongole niena aipelekela hande ku Lakins bonjolo ni muna hae nese bawile lipilu kone bayinzi kakuli mane nese elingulule kasilimosa ya sa 1946 kana kwa musefo waombala hainyani mwali tauni mwone uchisa kakuli mapokola ne base bahupuzi kubatabata kwa wanki Kamuyongole niena kana kwa musefo no tutezi kwa wanki nase asepilwe ahuru Lakins kakuli nasebeza hande hape nazi basikuwa hainyani Lakins amuketa kuli aitite kuzamaisa mota ili kuli azamaisa ngesimbayamba ya fafamu Kamuyongole aituta kuzamaisa mota mane anga nilingolo latengi kakuli libizo la hae fuones nelisika tumukakale neli sakenile Kamuyongole atabela hulu musebezi wanasa itutile fokumwi nasa alumiwanga kwa town kuyolekisa miloho ni kuyoleka lichoza Lakins ntoya nasa ezi kikuli aye kwa town ninjolo kakuli nazi bakuli akasona azibiwa kakuli niyena na abataha mapokola nako nese nebase batiselize kukamuna wanki kuli mwendi batafumana mutu ye babata kakuli mo nebasika batatengi bali kukala mutikiti byana alumirwe tengi nesali ziki
kozi abata kameto amafuberu kono kwa pala kufumana sana abata nakoye nasa upula kuli hai banongolo sapira mwendi uzofuruhira kuya kwa blawayo kapa kwa juve kikono sana ata saba kuli apale kungola king nakoye hape bakwa hai ni mangoro ane bamuheranga nasa bonu imikona balumera sana abulezi paye kuli mwana abona hapili hanza abatisa mwa wankichwalo ziki afumana tengi muna yabizwa ambulula atausakuli na kwezi mota elimu ninongolo ninjolo fa Mungu ka 1945 ambulula atausakuli nazibana ninongolo kakuli ne bataa kwa wanki kaufera kono kabakala lalifufa nongolo ne basikatwairana atausa hape kuli halufita fone siezi fana siezi na ile ni mutangana yabizwa Kamuyongole Manyando ziki akupambulula kuli amutauseza nazi bakafera kamutu yo yanasali kuba asa utwi Kamuyongole Manyando ambulata usakuli nasa zibihande Kamuyongole kono sana azibafera kili bizo la hai kakuli mwanzira na kupanga lusokwa na kumusala hai mimane ni mulilo na yakanga hulufaliso la luna hapi hangata ne batona niye na kufitela atwairana ninongolo ziki hape angwaya tulelutwa hae kakubona liseleling ziki akupa kubonana ni musala ambulula abuleza na aboni kwa musindi hane bailo kamezi ninjolo ziki amano utwaze kaufera aitumela kuzibali bizo la mutu yanaile ninongolo kwa buchwala ziki nana ni mabizo abane balongirwe mwa mota yeo kaufera libizo la Kamuyongole nilona ne litengi haisifera kuli nekusazibwi kwa ile ambulula hape aekeza kuli hafitile mwali vingi Kamuyongole na ile nzira ilingwi ninjolo ziki akolwa kuli ufumanili bizo la mutu yabatahala lulimi ahupula kuli mchwale musebezi wa hae unolofalile ambulula azibiswa kuli haiba Kamuyongole utafumaneha niye na ukatoko hawa hakutile mwali vingi ziki atausazaye zofumana mapokola bahatisa mwamutende kuli mutu yabizwa Kamuyongole Manyando watoko halami yaziba kwa inzi kaufera bihere mapokola baba inzi ifa kaufera Kamuyongole kimuna yomutelele wa mubili omutunanyana ili mulozi kamushobo nzira neikaba butuna mutu ukona kusatala fakachwenyana Kamuyongole zazile lataha kwa taunu iliona mwarusaka afumana mwana na yalekisa mtende fa musika 4 na emisize mota ya hae kulekisa miloho ya mkuwa wa hae habona banana babalekisa mtende na asikaisa kwa tengipiru kono mutangana yomumwi yanalekile mtende ili wa mubemba na abulezi zeneta bile mpiru Kamuyongole hali iwe mune chanda umfwa kubuloshi balefwaya umuntu umo neshina lyakwe ni Kamuyongole Manyando uyu kwena alino mulandu ukalamba uyo balemba mimitundu yonse kasilozi kikuli wena chanda utwa nikubuleze nibala mwamutendemo bali kwa bulozi basweli kubata muntu yabizwa Kamuyongole Manyando minise pakuli unani mulatu omutuna yoyeba ngozi mwamishoboka ofera Kamuyongole nakoyeo nasa utwa hulusi bemba nisi nyanja mi batangana bao bane babulela yena kapiru ye batakuzwa masifuba ni mazohwa njanja aya kumanana yanalekisa mutende kuli niye na itekele aipalele hayo wela fali kepera sirozi lito la hai la sata la fali bizo la hai Kamuyongole ahupula kuli utile nisitupa sa hae nini ngolo la kuzamaisa mota mi kuzeka ufera sisikabuziwa kimapokola sikati sakuli aswaliwe hape afumana kuli akusana tuso kuli aitu situpa sa nongolo na kweyeka kuli nongolo niye na wabatahala Kamuyongole afumana kuli akunana kwe ya lukera kusinya famusika fuo ne kufilika mapokola nako ninako batu basakubukani kwa mota ya hae kubata milo Kamuyongole ya ivumisa kono ili kasabo mi na matisa huu
ali alongo kemwa tauni yakatana mpokora yana akilemuhile kuli mota ya hai mata hulu mpokora ali kakumuyemisa kakuyema mwanzira ni kuyemisa lizoho kono mpokora nana ni kuyabuka mwanzira ni kuyo uwela kwa tuko kakuli na abatile kumuhata mpokora ayo zuha Kamuyongole nasa tuinse za karuli kwa hule mi na asikabona ni nombolo ya mota ya hai avita kwa famu Kamuyongole atausa lakinzi kuli nasa ikutu hande kona hakutile niliteko lisikafera lakinzi nelimukwa ya mkeke chimami alumela Kamuyongole kuli ayopumula isali yena lakinzi anga mota kuisa miloho kwa tauni kuyelekisa Kamuyongole halobezi ahupula mwata punyuhela ze ne taha mwami hupulo ya hae nelize ngata bani batile kalibizo la nongolo nipalile nongolo kina ninwile mali ya hae njolo kina nimubulukile nako kubona hala kuli mumapokora sebazi basene ezize kaho bani bata njolo nisamulata kono hanisa musepa hande kakuli kweli efe lile nimuboni inge aambola nishuzi mushimani ahamanga likomu zamakuwa miruli nimabisi anifanga kia kuniswaswala fela fameto kuna nimobazi banela ninjolo Kamuyongole anasafirwe mazanyana kupumula autwa kuli lakinzi uya kwa mazabuka kone kuna ni mukopano wa balimi utayo ngatengi mazazi ya mala aluka kuli ne kuna ni poniso ya misebezi ya balimi 4 nese liskulu 1947 lakinzi na ile mwamota yenyinyani ili yana azama yanganiyo na kamita manzi wana ala 16 skulu 1947 Kamuyongole apumamo waya ya foni yene taha kwandu ya lakinzi ilikuli zataeza lisikeza hasana kaubebe manzi wanalo naliza zileo Kamuyongole aiponisa kuli uikutwa hande hanyana njolo ninako na asa zivi sesikuli samuna haini ama nobona kuli muna hai sae kutwa njolo ataba lakinzi nalukela kukutala 17 skulu kono busiu wa 16 skulu neli bobutuna mwandu ya Kamuyongole njolo ama nopumamu hala wa foni busiu luli mwali fifi Kamuyongole atumbula kandela mwandu ya hae muna wasesingwi atinatina kihakwa ula sabule yana itu kiselize mi njolo asazibi ze mutela ale azuhe aikapule sabule yamuwela famulala nikufeza upilo wa hae asahuwi Kamuyongole yana asiyezwilikiza mota kwa ndu ya hae asiyanjolo ashwile mi aliba kwa simbayamba ya sala kinzi likuuza pili hali olila nasa afite zirusaka kuliba kwa mikoti masa ayo patala nasa inzi mwandola mo asiya mota kwa hule nyana nitauni mwana hengi akekuru handola kama hutumia yowela mwami kwa oya kwa kitwe Kamuyongole nelimwenyi mwali bakaze mina yamba yarafela asa zibi hande kwaya nese lisikebenga saniti sesikona kulwana nako kaufela kapakubula mutu falili mweze 23 dhanana nizona nasabula ile batu babeni ama nowela mwamukwa Kamuyongole aikutwa hulu kukatala yabuka kula pumule aitobalela mwasichani libimazeru kela kubaze talu kuzwa mwandola na koyo nanese ili 8 yaka kusasana kwa famu ya lakinzi kapita wa famu ama nozuha afumana kuli mota haiyo mi akomuka kwa napakelezi Kamuyongole ya izama isanga mi akula ahupula kuyo mulekula kono afumana kuli sikwalo sikirwe mi fasikwalo nisikulu kulambirwe mali kapita wa pakisa kuyobiza batu pili askali kakukwalo asikwalo batu abafitile balo basikulukulu mi sikwalo asikwalo asili mpwaku Dipiro zata wa kisabule yene sainzi mwamulala wanjolo nekulibu nolo kubona sisi za hezi basambwe tukile choo lakinzi nye na afitaka nae ni miafumana kuli ne basika bihaka leta aba kwa mapokola lakinzi ali azibi sema pokola kafone afumana kuli ipumbehi lakinzi na katezi luli mi hape nekusina ya nazi bakuza maisa mota kuli ayobi hata aba kaubebe ni aike lakinzi neli mutu ya lukile akalakulua haka kasila palapa kaba kala mota ya hae ne uzwizwe na nye misuzwa hulu kimota ya hae kufitalifula mutu lakinzi nekuli chwalo amatela fafamu yefaka ofi kuyoeza foni kwa mapokola hangi mapokola bafita mutu yana alitengi kaufera
ni mapokola bafumana kuli Kamuyongole kiyena yabulaile musala haye. Mapokola batalimisisa hande mwandu ni kusefa ndu kaufera kuli mwendi batafumana upaki bobumwe. Mwali kwati bafumana situpasa nongolo sipato. Ape bafumana muchatu wa nongolo ninjolo. Ase bazibile kuli yatobile Kamuyongole. Kono bafumana situpasa nongolo hape bafumana muchatu kungozi nongolo ninjolo. Mapokola bafumana kuli. Mulatu wo kiwo mutuna kufita mobona halela. Situpusa njolo saiswa kwa sipatela kuyopazulwa. Bona mapokola aba yofita kwa ofisi yabona bafumana kuli kwa batu baba batahala. Nongolo sipato, njolo sipato ni Kamuyongole Manyando. Kaofela bakwate ngimi, Kamuyongole yena, maneki yena ya batu ameto tele. Mwamutende otatama kwa ngolwa chwana. Mubulayi yatobile. Muna yabizwa Kamuyongole Manyando obulaile musala haye busihu bwala 16 skulu. Kubona hala kuli libizo la musala haye kinjolo. Kono akuzibu ihande kakuli famu kuchato kungozi njolo ni nongolo sipato. Yaziba kwa enzi muna yo, kaufela zibisema pokola kapa mbusi siyafa kaufi. Kamuyongole kimuna wabutelele kana wafita fa 5 feet 8 inches hape isali mchaha. Utobile nsimbamba ya minamba yayo na ki K1173. Mwamutende kwa ngolwa chwalo kasirozi sinyanja asibemba sitonga nisikuwa mapokola kaufela mwana habafiwa upaki bobukona kuswalisa Kamuyongole kaufela. Kamuyongole hayozwa masichani sana alobezi lizazi nese lilusikuluhile Kamuyongole autwa kuliluli ushuletala azwa fo yayo yemafela famu kwa kuli akupefela kulongwa kili mota kakuli naye kutwa hulu mkatala mina asa koni kuzamaya kama hungu famu kwa alitela na kwetelele kusinaya mulonga bana yemisanga hangatane babatamali kono nasina anabona ngali mota za mapokola lifita inge atamatela mwamushitu kono nazi bakuli hata eza chwalo batazi bakuli kisisinyi. Hayo ofumana mota ye munanula neseli 5 ya manzi bwani mota yayo mulongolera faka ofi ni station sa stima. Kamuyongole nako ye nasa utwa hulutala kakuli kukala fabalera mtende wanalekile famusika mwalusaka na pera kuchahande. Fa station ale mwakuli kunani kandu kane kalekisezwa licho. Faka ofi ni kandu kalicho ne kuyemi mpokola mi Kamuyongole aikemera kwa hule nyana. Hakufitiena ko nyana mpokola aya mwamkwa ono inzi faka ofi kuyosebeleza tenu. Kamuyongole tala ya mswala katata konona asazibi kwa kafumba nasichoka kuli ne elimu enyi mwakitwe. Tala ikona kutisa busholi. Ni hane elimu enyi chwalo mwakitwe. Kamuyongole aliba mwatauni luli kwa mima sintoro. Mwatauni abono wakimpokola kono bato kwa kumweza sisingu. Kakuli. Na batakubona saa batakweza. Nakwine batakubona saa batakweza. Ibe aikundeka kule asike amubona. Mpokola amulatelela kwa hule nyana. Kamuyongole afita fandu yele kiswalicho. Mi alibona mwali haulo kama light amwa hali. Kakuli nese ilibusihu. Atali makafani kafa. Asa aboni mutu. Mi kakala mukasipika na alwezi atubagirasi ya mwali haulo. Asali akene autwalizoho leli muswala kwa mulaho. Kapilipili mpokolali za piolo mi Kamuyongole. Asa tundana kwa fita mapokola abangu babane. Buketalizo wabona bamutundani sami bamulaterali simbi kwa mazoho. Mapokola bali lokuswalela busholi kono Kamuyongole na azi bakuli usinyize zengata kufita zeba muswalela. Afumana kuli kuyena kufelile selimu tanga lilatola hae. Kwa ofisi Kamuyongole akusikangana ko kuli bazibe kulikie na ya batahala. Ama nozu sasitupasa hae mapokola kapili baziba kulikie na ya batahala. Kakuli libizo la hae. Nese lilinzi fama bizo abatu baba batahala. Batelezi bae subuka ki Kamuyongole ye ngozu kiwomfwekelwa alubasi. Mubaliki na ndate ya mboto kalaluka surumba. Kauhanya ya 5 kwa hae hape. Kwa fumane ya kuli Kamuyongole na lukela kuyozekisezwa kwa Mungu kwa kitu ya fi wa mpokola yata msindeketa kuyofita fa mankoya muvusisi wa mankoya yena utayo lukisanza zila ya haye kuyomfitisa kwa Mungu. Kamuyongole ni mpokola yabizwa Mario bafunduka mwa kitu eka stima mlenami kiti yafunduka ainzi mwa mawenge mota yala kinzine sefumanwi
mwamutende nese bang'ozi hape kuli Kamuyongole wiloswalehela mwakitwe muchato nilitupa zepe lichwalo nese lilumezwi kwa Mungu kuli liyotusa kwa kwatula taba abafita mwa Lusaka banganzira ya mumbwa kalimota mwanzira kaofera Kamuyongole na amamelwa katata kuli asike atoba hape na afirwe mpokola wasinata nisifu ing'ondo mifo kumwi ni hana hupulanga kuli alwane ni haike umwa mawenge afumana kuli akuna tuso bagama yakakozo mane bayofita famankoya babangata haba utwa kuli Kamuyongole ufitire bata kutobu hasi batana seo sene base babalile zasona mwamutende Mario asiya Kamuyongole mwamazoha mubusisi miena akutakwa kitwe Kamuyongole hana litera za msipili wa kuya kwa Mungu na bulukile mwatorongo aho pulakule ayobonana ni mboma katekwe punga na mutesuko inge akapazwa fahali alemu akuli bo messenger bane balibelela mapantiti hangata ne bazama ya basina ni haili mulamu ni hana abona kukuza nelisikebenga saniti ama nole mwakuli bo messenger abasabise ahulu sina mapokola bamwa town ahupula mwana atatobera lazileli ngwi msipili wakuya kwa Mungu neulukela kuba habusa messenger ali akwalulele mapantiti manzi bwana Kamuyongole akupa kusindeketwa kwani hake na mwasimbuzi na atamirwe kono na uzeki ya messenger yana alibelela mapantiti musihali hana atubuziru kanda wa hae fana atamire mawenge mi na sileki mwa mawenge kakuli batu bane bali mwatorongo neli baba kuteka mulao mi nasa libeleli ki ya hae kuzuiwa sana alibezi kikulisikebenga tota nesilitenga hazo masimbuzi Kamuyongole afumana messenger fakaemana fana mulibelezi messenger askale mwakuli mutu yana asindeketile hana mawenge amuhalife amuhela fifi ya mutahali luli neli fifi ya sina kuli messenger nana ni kulila pala la fafasi ya welezi pili asika matakale amuyunu na fasi kasi heta fapata Kamuyongole hazwa fo alukanka misina hanese kuunsufala nasika bonwa ama no fulalila nkambe ahupula kuli mishitu ya mankoya aiswani ni nyunyi mona kuna nilitau nilipatana zengu zengata ama noza makasipilika kalikana libimalizeke tali zoho akeruhela makanzinyana kukupa malobao Kamuyongole atalusa kuli neli messenger yana alumirwe ku hoteli sami ababonisa ni mawenge habusa muna sakata mwamakanda uko aishimbulula nasa zibikuli uyakai ni haike na iko lusakuli hana kuswala kapili mwamatakanyani mukuchwalo mutu ni mutu uziba musebezi wa hae kono ni hae baba baziba misebezi yabona hande baezanga milatu likebenga liziba upilo wazona mufulu hitota ukona kusiranuka makambeyambeya kakakona kusabisa yasikakatwa yaranuka kono shangwe njoko haishuta mutai inanikuwa limungu halifukukile ni hae bamufulu hitota ukona kutimela nikambeyambeya kahaye niye nasikebenga hasa emezwi kilifasi kama hutu utafumana kulikuwa yakaofera balibelezi kumwamuhela kabukebenga bwa haye Kamuyongole asaza maile musipilo mutele luli aikutoa ukatala ni kushwatala apunyehela mwamunzi obizwa lukena ili wamwene mutondo nasa zibikuli munzi wo kiufi mi kiwamanyi abona musali kwa mandamino mi aliba kuyena kubuza kuli munzi wo kiwamanyi ama nozi bakuli kiwamule na mutondo abuza kwandu yakapaso yo muhulu Kamuyongole ama no bonana ningobi kapaso yo muhulu atalusa kuli kimessenger yalumiro ekimubusisi kutotelisa ngobi nazi bana hulu nibo messenger bakwa nkambe kaofera kono munayo nasa muzibi kapili ale mwakuli kilisholi yana abatafera kupuma batu mubusisi nasike aluma messenger yo mucha kutotelisa nosi kalitono hape ona mwamulene ngimo nekuna libo messenger babala alu bane balumirwe kimubusisi kutotusa batu bamulenengi kuba zumela litauze ne bakataza ngobi ali kumwenyi wa hae nitume zindate kuziba kuli mbatu bamuso nina kona moni yambaelanga ona chwalo hanilumirwe munilitele nisayo biza musalaka atomeze zalicho ngobi ama no yema Kamuyongole ali kote emeze haikweli hantazwa fa hape ni opuma basilimane nipunyuhe
hanta yo yema haisi kwa uputukisi ngobi nasika yobiza musala hai nailo obiza bo messenger kuli batozi ba wahabubona wo messenger bazi Kamuyongole kakuli aba fita fankambe nibona ne basika funduka kale bato ina niyena nali batiro mulumelisa ngobi nasika yobiza musala hai nailo obiza bo messenger kuli batozi ba wahabubona bo messenger bazi Kamuyongole kakuli aba fita fankambe nibona ne basika funduka kale mi neli babangwi bane batiro mubona Kamuyongole abato ina niyena nali batiro mulumelisa yongu wabona bo messenger bawo ama no mulumelisa ali batintabirwe kimutwa ndati hamuna sitomoliso neli tipa hai bamunaniona na kupa choro kuli hai basikebenga se sina nsile mano sisuzu sefa mbili pili basika situndanisa Kamuyongole tipana naniona mi hai zuisa mapokoto azuisa ni mawenge anatobile niona kuli apa koluse kuli ki messenger luli bamano ngatipa kuye nakakozo bamutulela mi asikazi bakuli babatakwezanyi bamutama kama wenge ahaye bamulatakela mabaka anali kani nibukebenga bwa haye kono Kamuyongole atiza kuli muni nataka fera ni messenger bamufafaza kama baka banze bali kiwe na Kamuyongole utobile lwa kuziba kusika fitanako Kamuyongole aipumana kuli ubuhiwa kisi chaba hape mwalukena wo messenger babeli bamuisa kwa nkambe bayofumana kuli messenger natilwe umwasipatela mimutahali wa haye ululuhile nikukweta pata niona ipwe kukile kasiheta sa Kamuyongole mubusisi aitumela kubo messenger bawo mi habusa Kamuyongole aiswa kwa Mungu Kamuyongole anasa ileli iko abuhiwa hape mboma hazuye kwa jubeke na keni upokora manjere mi amuhela Kamuyongole kama baka asina mkikechima baba toyani habato gukopana lipakiza taba Kamuyongole kaufera zabiziwa ama nota rusakulikie na yana abulaile nongolo hape mwarusaka ubulaile njolo lipakize tuna neli ambulula kwa wanki kulobone mwali vingi nikapute njogoe muzamaisi wa mota kaufera ne babizizwe ziki niye nataha kutopakaza na azibile hanaanza batami taba imanofera ziki ahuliswa punga niye na mano utwa azala buzimunyana hayata kwa Mungu kutomubona ni kuto utwa katulo ya haye wopunga ni Kamuyongole kuzwa ka 1945 ne basangolelani kakuli munyana mutu alikuya kwa bukuwa asangoleli muhula na haye sana asaba kikuli batu abataziba kwa inzi mapokola batamufumana kabunoro masapo anongolo niona nafumanu ikimusali ni munayo mumwi bane bahupuzi kuikeze za simu faka ofi ni musindi kwa nabula yezu bamanole muhakuli bapumbuzi masapo wa mutu bazi bakulikie na mutu yana abatiwa lili mozefe lile mi bayo bihataba kwa nkambe ya mankoya dhazile atulwataba ya Kamuyongole nduye atulelwanga milatu yakubula abatu yatala batu bene batiro utwaka tulo ya haye mulena wa mikiti yana ileliko atarusa kukalaka mwana alatezi njolo mwana abula ezinongolo mwana apicha ukira mapokola mwana abula ezinjolo mwana abula ezinongolo mwana atobezi kwa kitwe kaufera kusina sana apatile njolo haibiza mutu imubizeza kwali nosi kapa kwali kuluyoka takazo yaze maseniona ichwalo Kamuyongole atulela lifu kakubula ya batu babeli kala 17 yenda 1947 asilahiwa mwali vingi babali baiponele kone ibizelize njolo Kamuyongole seo mutu asichala utasi kutula bana bali wanika kinanda teyambo toka la kasulumba vuka neli Kamuyongole yengozwi kibo mfwekelwa luvasi